Di mo. maestra gid kuya vice ko Okay. by profession, Maestra secondary, yeah, by licensed profession. teacher. Tapos pagka-graduate ko nang mulo maestra ako for just a few months pero daw hindi ko field nag nagpulis ko. I've been in the PNP for 8 years. Okay. Kag sang pagpulis ko sang una, ti syempre sa politika si tatay and naghamba ko din hindi ko maintan sa politika. Ti kabalo naman kamo kami nga bordig. We started politics sa ng lang gadya, serbisyo publiko, reputasyon kag dignidad amo na vice gov nga I'm so proud gisa ko mga parents kay Langga o ginamigo ko. yeah, daw ginpundar yang among politika sa Lakasilan ng performance gidya kagama yung kabubuton. So during that time grabe mga issues, grabe ang kwan. So sin ko hindi ko magintra sa politika and then I started law kasi lang nila si tatay wala is tatay katapos degree mo. Si tatay daw automotive lang siya but then nagkuha man sa una kuno civil engineering galing kay ti nang unfortunately ya parents na patay. Ang pigado gid pero ti panday man siya. Why na yung kaso? May ako na Tapos amo na, dahil sa subo, ti sang sige-sige, but gapati gid kuya vice gov nga education is a continuous learning. Tiga eskwela ako, nag-empag ko, nag-masters of public administration and governance, graduate naman ko. And for now, I'm taking up ng doctorate nga degree sa UNOR. So, kung ano, gali doktor ka, tawag Yes, ka oo. naman Yung mapakonsulta ka na mo na. And then, nakalabot nga, ti isang una, gahambal ko ba ising mo, mabadigard ko, hindi mo man ko pagbatunon. So, ti wala ka man Japon, nakalikaw sa akon, kaya nagpolitiko ko, danay man ta Japon. Kag sa una, dumduman ko, upod-upod ko sa inyo ni Borjo Ben, bala magkampanya-kampanya sa district, ako yung pulis, ako sa una. Uniforme ka pa to. Man, Yes, ito, so, advance party ko to. Gali, hindi mong gani pagbatunon. Mana siya. Dayon tapos, ti isang time nga wala na si daw last term ng tatay. During that time, nadumduman ko, gingagingkigan ko ni Gov Maranyon. Okay. Kaya naglagan ko kabay kapitan na perde ko sa Robles. Kay daw damo, mga kritiko, gusto ko bala i-test ng water sa politika. So nakita ko, ang abansi sa kontra ko sa kon, daw mga 700 plus. So ko daw hindi malayo. But daw... Why ko to kaamot, no? Wala ikagingkigan nyo ko ba? Hindi ko maglagan. Ano sino may lang bala ni Baligov? Ano sino may lang anintenta sa politika man? Ano na blado ka lang alam. Wala kayo preparasyon. Tapos sumunda mo Ano kami. kayo naglumpat ka lang dayon to? Igo mo kita pa balo. Hindi ka wala gito ya, wala gito ya plano. Imagine na, ma-filing sa candidacy, 15 ang pinakalas. Daw, 15 man ko nag-file. Gabi gitong ano sing tatay, pag birthday ko, matay, may 30 ka sa politika nga, pulis, kaya man na. After a month, tingin ko sa PNP nga mabalik. Si tatay naman nag-decide na malamay, hindi ka na lang magbalik. Kay si White, ipalinong ko sa private secretary. Kasi siya naman ipasundong ko sa ako. Ako daw, private secretary, lang ko ma-support na ko sila. It's because of admin, yan naman nga work. Kaya law graduate ko mong. Yun tapos, mga 1 year and a half siguro nga private secretary ko kay tatay. Yung mga kapitan namon, mga leaders ni tatay instead of manong nini, daw nag-decide nga ako na lang. Kaya syempre mabakod ang kontra. Tapos si tatay, tapos na, tatlo sila. So, daw na sit aside, kuya, wala ko inadala sa pictures ng politics. Kaya batian mo mga si Mayor Maymay, pang tampuyong na yan, mga Sara Duterte, niya nga agi. Tiyan mo to. Tapos, pero during the time, sa private secretary ko, Vice Gov, ang ginhimo ko is, siyempre si tatay old time nga politician, more on public service, ang gidya grassroots, ang serbisyo publiko, daw na set aside ang mga tourism development, mga apparent nga mga concrete nga development. Kung sino si Mayor Mayla. Oo. Pero hindi na nila malipatan kay sikata sa YouTube ka ba? Naman na. Dason amo to, siyempre kabudlay sa akon, it's because I have children man. Pero ang pinaka-deepest part of entering into politics, daw si Mayor Maymay, soft man mong, even mambal sila iso, guya, in the sense nga, I am very strong, kay I know what I am doing. Pero nang humok man siyempre, kung nara ka sa namin nga politika, you have to set aside family. Amo so, na si Papa mo mong ginananan. Si tatay naman niya. Never say no na si tatay ka. Ni Mayor Burdick, pero ang importanteng balat siya. Amo na sa Vice Gov, ang nag-push siya amon, sa akon bing, ang eskwela ko lo, kasi ling, nang daw mo na vlog ang comparison. So, da ko nag-learn, da ako naghugot sa akon nga mga
mga pagpangabuday sa eskwela kasi kung mabuling lang magigutitan ni kay tatay ng sa likod. So even sa politika ni tatay gabulig ko ti damo ko kaso vice sa 2013. Ano nga So, kaso na? ang amo na nga ginakampanya ko si tatay, dason ko no may komelik manuti na kara dismiss na tanan. Bayilan tong kaso. Tapos gin ako gid ang isang 2013 nga eleksyon kawalo gid ko gin relieve galing kay nagsala gid sila kay David ang pinakalas nga landing ko ti wala siya kontra. Hi Mayor David. Aga pamati man amigo tama. Na Inambala ko lesson, sila. amo na, ti sa Lakasiliana ko, no, si Mayor Maymay, ang subong naman nga, no, sa Lakasiliana is that, even ano pa nila kahambal, it's because the blood of Nicor, bala, sa public Okay. service, aragid. So, hindi niya manigar. Mahambal sila nga, ay, hindi siya magdaog kay si sa kasunod kay tataya, hindi ko na ako na magpati, kaya nga man. Hindi ko gani last kasunod. term mo, next election, may. Isa na lang ko ka eleksyon. Gani. Kung kaluyan, tani nga wala kontra. Tidaway man da, guro. Iway ka gida kontra. Ay, hindi ginayamay mo. Pero kung wala ako kontra, history na sa Lakasiliana, kumaga, I am the first lady mayor sang town. At the same time, this is the first nga ang Lakasiliana nag-contest outside. Like, nagpa-Korea. Kami nag-champion man. Ang amon nga mga ginpadala sa W Copa sa US. Naka-silver damo man kami mga ano. So, kumbaga, Isa-isa konta na karon mga activities mo, Oo, mga damo na. festival mo. dason si Mayor Maymay, ti dancer gid ko ya by profession. Kagamo man lang kay tatay nga mga traits bala sa politics at the same time do kung si tatay pa maghambal kung naglaki ko kuno do junior gid ko. Sobra pa ka kay Sobra. Na dason dikto ko na prove Vice Gov nga ang ano gali ang amon ang imo nga diploma kag ang imo kung pila ka bilog imo ni eskwelahan kay before amo nang ilabas yan mo di si tatay wala siya tuod ka graduate sa degree but then na hurdle nga ang 42 years sa gulang pa yung politika ni tatay sa akon kay pag dagan ko mayor 39 years old ko 42 years old na si tatay sa 42 years na si tatay sa politika so tanan-tanan kami sa politika and being history ang first kong eleksyon si tatay gidya ang may pinakadako nga party siya da. gid ang So, hambal niya mentor may, sa family you have niyo. to create your name nga gimplastar ka da. So, di sa 3 years ko, digto ko Si tatay mo ya, maski magkadto sa mayor ko sa Carlota ya, kita mo siya ginada ang akon badi-badi dayon. Muna naging tangga ko ginas Mayor Bultik kay daw hindi black taw putaw man. Dasun ng ano Dasun siya. pa sa jahon nga tao. Nami isa kay ang nako na-learn mga ko lang biguhon. guys Muna kay na, simple tatay. lang. Siyempre, Pero ikaw may prinsipyo. wala siya Kung, ga loyal siya sa imo, loyal. Maski wala na niya kabay kwarta. Pero kadumdum ko sa una nga 2010 nga nang gabi tong struggle sa may ano nga gintaga lang kami to pila lang to. Ti si tatay nagkadtotobay sa imo niya ikaw na ni bahala. Hindi na pag-ian mo. Ikaw na bahala sa ano malakas ko na kay Kong Chef digto ko mapaliwaliwa. Kabalo na na. Kabalo na ng tawa kung ano na. Sige lang, may basta grupo ya kabalo na gid mo. Oo, daw, And then oo. ikaw pagid daw langga mo mangko nga mo na ang of Of the night course. ang grupo ay kita ni David. Pag pwede mo ba grabe hibi ko go. Ay na, isa man gapo no. Tapat kay kay Goba. Palangga ko na Ayun si na Gob yan. kay kadumdum ko sa una pag ano to kanila. Mayong nga- programa da sa imo. Oo, damo to siya ginatag sa akon. Tapos may kita LED, yaman oo. wala mo ko ga maski si mo wala ko labag ako kutaw Correct. ya kun ano syempre expedition wala nga na expedition. Hindi ka na rin magkutaw-kutaw. Hindi na lang napagambal. Mangimot. Ate, sige. Dason may, okay, natapos na kung sino ang background ni Mayor Rumayla. Ano subong ang ara sa La Castillana? Nga daw ka well known gida, ano kamusta ang imong tourist destination, anong ekonomiya mo da, ano ang produkto nga ara sa La Castillana ta para mabalaan man sa kabilugan ag nagapamati sa aton nga programa subong aside from beauty nga Managaning bal ni- kita na nila subong and then siguro May 25 reasons sa ako ni hambal ko ya kay former Gob Lablab ko gid si Gob Maranyon na ba 25 reasons why visit La Castillana. So okay, ako sige, niya Gob. may imo ni Chipo. Ako niya 26 reason pag 25. silver. Yung pasubrahan mo pag 26, isa. ano nga 26 Ano mo kapag kinaka 25 26? Kahit nabalaan siguro sa iba ng 25.
Ano ang pinaka 26? Amo siya number 1. Ang beauty mo. Visit the beautiful mayor. At teka na. Okay. Actually, ang La Castellana, for me, it's a town nga daw blessed gid katama sa kay Lord kay nga man we have the majestic view of Mount Canlaon, and then kung lantawon ta lang isa na siya sa nagaprotect man sa town. Ang pinaka palangitan-an gid sa amon sa La Castellana Vice Gov is agricultural, but for now nakita namon is that the flora and fauna na preserved dito sa La Castellana, it's because the greens kag ang landscape ara pagid. So ang isa sa magintutukan ko is tourism development. Why? Kag ang mga suba, mga Di na nga falls. area. Ano nga lan sang imong tourism site mo? Ano may Sa Upper Barangay ng Okay. Mansalanaw, Sagaang, ang connection man sa inyo sa Gintubdan eh. Tapos ng Kabagnaan, Biak na Bato, Masulog, Puso, kag ang Kabakungan, which is rich gid kami sa water. So mayara kami nga spring resort, mayara kami mga falls. Tapos ang pinakanamit nga kape sang La Castellana. Do ka igigos Mas dilaw. namit pa sa mayor. Hindi ko wala kauntad ni Yuhong. Ay. Mo na. Tapos during pandemic, isa sa mga gintutukan sa tao, 'di ba, mga plants, Okay. mga cafes. So ginsuportahan ko na, which is ako, isa mga plantita mong ginsuportahan kong kwan sa akon mga pumuluyo. So they can see nga nag-focus ko like sa pananom, mayara ko tong mga kape, mayara ko mga fruit trees. Kay farmer mako sa totoo lang gid Vice Gov, syempre nagdako kami sa panguma mo. So, paano pa ba siya sa mga tao nga sa umagali? Even may pandemic, we can stand. Kaya nga aman, may pagkaon, even wala kami kwarta, we can live nga ng self-sustaining lang. So, kadamo sa produkto sa La Castellana, nga Vegetables may ara kami da. So, muna gani nga, Vice Gov, maging pangayo ko itong farm to market road para sa mananawin, aradang ng basket, vegetable basket sa La Castellana, sa piyak lang ni Mayor Batcho. si Vice, si Gov ko pa mati. Namo na. Tapos, amo na mga cafes. Amo na mga cafes nga tubo-tubo da. Gina-regulate namon nga ang coffee sa La Castellana. Ang pinakanamit pag naman isa man nga leche plan kag ang amo na ginapadala mo sa akon, bawo ka namin. ang sabastics nga ginawa pang giveaways namon. So it creates economic and livelihood sa mga pumuluyo. So, ang tanan nga cafe na isa na namon sa patakaran is that almost ang nagabaligya na mga locals lang. Ay, So, galing. mga native So, products. amo nang income nila. So, mamo na nga daw, hindi, kita mo, maski nag-pandemic, daw wala kami gaingaw nga kulang sa mo. Kaya ang mga tao mismo, self-generating sila income. Kaya ti damo, to kakanto Huwag during mo pandemic. gikudab may ginadala sa ina ang mga area. Hindi Kung kinanggitan mag-abot ko ta ka, kakabay. dara ka lang yan sa mayor's office. Mayor's- Damo ka na pagkaon nga ginapa. Hindi sa kay tupad amay, na kay- atong kontrata. Kasi hindi ta ka mabantayan bala. Pailan tayo. Sige lang. Ang ita tayo, amigo. Kalamiga. Hindi tayo magita Hindi kontra. mamigo ay natanay. Sige, Maya. Na mo na. Tapos, isa sa ginapabugal sa La Castellana is that ang amon nga mga festivals. Which Okay, is, Mike. Okay, iyan na yung imo festival. Ano na siya? kung December 30 to January 5, ng Bailes de Luces, which is one of Nakagid the nagsikat most dito. renowned kag prestigious gid siya yung nga festival sa Pilipinas. We can compete sa mga cities or even sa world class na or sa international stage, which is ang recent namon nga lakat, which is a province ng Buligman samon atong nagdaog kami gold award kami sa Wonju sa Korea. And then ang sa Banana Festival, which gina-showcase namon ang mga produkto sa La Castellana, most gid ang banana, which is Banana Festival, mulain man niya sa April 1 to 5. Oo. Okay. Amo na siyang agro-trade festival naman sa Mambanwa, which is nang ga-involved man sa 13 barangays and then our farmers. Kumbaga, it is on the agricultural side sa La Castellana. So now karon Mike, kay nag-pandemic kita. So pila last year why ka na nag-celebrate sang festival ni bla? Wala. Hasta subong. So duana Duana. Oo. Okay. So, ti amo na ingang yes ang aton nga budget para sa mga festivities sa mo siyang Gin-divert ginbo mo, divert anay. sa COVID related nga mga relation. projects. Oo.
So far, sa Lakas Iliana, maski nag-pandemic, I am proud. It's because nga, the way dyan natamaan ang akong pumuluyo. Kung sa bagay gani, sang 2020 nga, naggrabe gid ang kwan sang COVID, damo lockdown. Sa sixth wave, kuya, we have, sang una, ang mga household is 23,000 household sa Lakas Iliana. And then, pila sa subong sa actual nga kwan is 79,000. Sa census ang una is 75. 2015 pa na. Ang household is 16 plus, So, 16,000 pila ang plus. total population sa La Castillana, may? Sa census ang 2015, almost 75,000. But for now, sa actual, pag COVID, bala ka nakita namon, mga 79,000. 75, so 4,000 Ang nadugang. increase. That is, pila, 6 years? 5 years last year na sa actual. 2015 kay sa Subong. So, Dahil mga 5 years. Mga 5 okay. years, oo. Anyway, pila Ang ang voting household, population mo? nagdugang 7,000. Pila ang voting population mo? Ay, dako, mga 44,700 plus. Ay, gali. Oo man gali, no? Oo, pero ang usual is, ang dagko ang barangay like ang proper Robles, kag ang Sagang. May gatex Ang na sa akon, yung mga- mga kagid sang taga 5th district man kuno. About- La Castillana rin. Oo. Sige lang karon basa ako kung kagid. Sa totoo lang gid ang akon nga kwan sa distrito, syempre although nga kwan I focuses bi sa education. So sa DepEd tapos sa police, grabe ang bulig ko sa aton nga police. It's because one of the executive agenda ko naman Vice Gov is the establishment of peace and order. So hindi malipod sa tanan nga during that time ang Lakas Iliana red man among. But I really prove it to the people nga mas nami sa Lakas Iliana kag tawhay kag Tawhay na malinong. subong. Oo, tawhay na wala ka na ano. Ako lang tong nagapagamo. Last month ba hindi bla nagpakanlaon kita do ka namin Ang kanami isang dalan. Isa na siyang pasalamatan man ni tatay sa kay former Congressman Iggy Arroyo. It's because nga ang dalan from there sa Taboyda pa sa babaw mo lang ginayo ni tatay nga kay huagnok na sa unang lugar mong subong amuna na siya ang ginatawag namon nga tourism enterprise zone. Ah, gali. Oo. Dagin pa partner sa Hindi, province. Bala, may gintudlo ka sa akon, todo kapihan, and then overlooking tanan ang nara dara nature's sa, view. Oo. Ara, dason makita mo daya ang Madamo na siyang perfect nag-put up na- to sang business nga kapihan, may. Naanan ko to. ikaw na lang to wala naka-put up sa Basta gusto mo dalon tong Starbucks. So far sa Lakas Iliana, during sang akon nga term, grabe ang akon nga no, grabe ang akon kwan sa mga tao. Very educative ang akon, Vice Gov yung pamulitika. And I am very straight sa tao. Like for example, siyempre, kung magpolitiko ka, siyempre ako gibay ginapamangkot kung okay ka lang may nga mag-implement. Yes, it's because I've been there already sa enforcement mong. Kasi kung ang tao lang, tawon mo lang, pila ka tao nagapasaway. Pila ka tawo ang wala nagasunod sa layi. So if there is just 20%, so we have to go to 80 kay sa 60% kabay kung politiko ka madaog ka naman lang mo. Hindi naman kinanglan nga 80 na. Di That ba is kilala? why 80% of nga, 80 ah. oo, that is why ang progress kag development sa Lakas Iliana nang tayo yun. It's because may imposition sang discipline sa akon nga mga Kaya gusto pumuloyo. yung gwapo ng dalan pakadto tumay. So, Kumbaga, kabalo access ang road. Access road da, kag dison ang mga highway mo da. Nga sa una, grabe gid ang dumduman ko college ko kadto ko da sa mother ni kay grupo ni namon mo grupo sa magulang ko. Manang Mother Rebi. ni, Si Haris. Manang Rebi. Si Rebi, mga hoplo dira sa La Castillana. Mga sisters ko and the different Tapos kung different fiesta father. da, ara makamiga pamiesta man sa ila. So, Pagkagabi niya, and kulbaan grabe, ako, nang- balik na sila Carlota, kay kulbaanan ni kung gabi. But during that time, amo na ang insurgency, Subong wala na. insurgency Kay time pa to sa una. gin ano ko gid nga 1986 to eh. mga 87. 80s, grabe, Grabe, dragin ang bumbahanay. And sa tutuod lang gid Vice Gov, da sila kasi ng mga taas nga kwansang rebels ang una, mga posisyon. subong at least subong, to, ara na sila. And they can see that isa sa mga program, gid ni tatay, nasugudan ni tatay ha, nga ang serbisyo publiko, idulong gid sa like mga namatyan, mga ano. Si tatay do almost ang tanan nga patay na kumpanyar siya. Nga sa una, grabe gina sang time sang insurgency. Prugin pa kayo mong dalan, kita mo. Kag grabe ano, na mga idol, ang tao, kung development mabatyagan ng nila nga mga may gobyerno nga establishment, naga
may gobyerno gid ba lang nga nagano like for example sa mga needs nila tapos accessible like sa mga emergencies may mga napatay sila to kadali lang May yaman ano kumain nga kadamo pa sang kabukira naton nga kung isiminto ang tanan nga mga produkto alin sa bukid mas maayo pagin pa freska pagin mapada Oo. pagkanaog. Amo na Mga tani, no? kauturan ta, kung isa makita ko gasakay sa motor may do ka delikado bla kay Mga habal-habal. Oo, grabe. Ako nga ni mga ginano Kasi is wala akong mas matumba. namigita ni Vice Gov nga ang mga roads ta bala sa province kung matatagaan ni man bi almost sa mga gagmay nga roads sa mga sitio sa mga balaw. Yan mo Amo lang nang yun, pinakadako ni, nga ano subong ni Gobong maski gamay-gamay lang da pero kung Oo. damo si Matamat Gob, pag amo man ang simento. ginaano ko sa iya ginaayo man so may ato daw tatlo to ka mga barangay roads nga iga patuman niya ini nga Kay mi labanda sa Mon Provincial Road, babati-bati lang na laban Provincial Di Road. maayo ka man karisma kay Gob aplangga imang ka Hindi gani. Miyatot siya nung ang gatag man sa kon. ipos ka lang bati ang gani sa iba ng mga mayors na ambot Hindi tiki jutay-jutay. Mga lang kami. so may kamusta ang ekonomiya man da Ti amo na asubong ti kung lang tawon mo lang mga businesses Apekto, nga nagatindog. Of course, apektado kita sa pandemic ni kay tini iba nag-close ng mga area kag dason limitado ang ang mga guest nga kadto ang mga so I mean may apektado gid ang income sang tao subong bro hindi gid amoy na Sa Lakasiliana do hindi gid amo na. It's because gani nga ti amo na bla agricultural tapos si more on sa pagkaon gid yata hindi kami magutman. food security Food mo kay man. security. Oo. So, Kasi amo utan, gina- mabuhi gina- kami tumas kaysa nga ginamos ng tinabal. Simple Kay damo living. kami to bugas. Kita mo pag pandemic ni almost nga kon nga mga resources in kuan ko good rice kid ginparisan kung aton nga kuan ginhatag sang probinsya ginparisan ko sang good rice ang kamo na nga damo akong pangatag kay nga man ang iya sang probinsya like for example 5 kilos ginbutangan ko man 5 kilos nga iya man sang LGU nga good rice gid so mga 6 wave kami siguro iya sila kasi na with 23,000 household tanan-tanan pati lumon Ay gali. oo Pati ang galumon, for example, bisay sa kabalay may bata, sa nga may bata, Oh, ikaw bim, nang tatlo biya bata nga ragaw pod siya, tatlo ginadaya ka food packs. So may mga vitamins, Milo, nagin pang ano ko gid. Buligi ikaw ko. may I mean ano ka man ni agree ka man ni sang community pantry nila ni gahimo ka man ato sa Castellana Kay ang mga kung ang community gid naga-initiate nga sila gid ja, ti nagabulig ko kung magsolicit sila pero kung ako gid ang makuan nga ako mag-initiate. yaman way kuya ano na nag-adapt na lang kuya sang isa ka barangay daw kung ano Oo, so kung kay ready naman to ginpa mas may utos pa ko naman magpambit to nga mga bugay ka na paso lang nga kay- i-direct mo na lang sa notes because Okay. isa gid sa Kita okay man ko. ni ang ang bayanihan kag mahatag at ipapilaw mong tao kung kisa madinugok ang hindi mo matagaan kay hindi mo tanan matagaan mo. hindi mo kita Dason tapos ang mga givers ta hindi magina full ang ilang kwan. So kung kisa ano pa sila ga violate pa sa sa health and safety protocols. Dati kung panghatag bay ang tao ga dinaguso ginaya hindi mo na siya mapunggan. Pero ako sa banwa ko wala gid ko nag ginhabalang ko ni mga SK if you want nang identify na lang kamo sang most less gid, fortunate naton nga mga kuan sa inyo barangay at na mo na lang na iabuligan. pwede gina i-adapt mo na lang Mm. so, sa maglinya Pero kung sila yung mga sa community maglisensya mayor, pwede kami Ati basta ang supply Ati basta nila sila lang aralan. ga-initiate. Kaya di karon kun Di basi siya- kulang man kag ang iban magreklamo. Eh kung pinakaoras may intra ta na, politika ho naman ta na hinikayan. Ano ka nalaya po? Si da 3 Oo. kilo da butangi da. sa May mga ara noodles. ko, Vice Govia sa MSWDO nga ginpapreparar nga mga food packs bala wala labot sa kanlaon kami ara kami nga mga kanlaon nga ginabantayan mo. Ti kung may mga gakinanglan ti ginapakuan lang da sa mo nga DSWD. Pila may ang income sang La Castellana in terms of IRA? Sa IRA, mga 229 kami sini plus ang 229 million. oh, mga 16 million lang ang local Personal income. services mo pila ang that's pila ka percent na kuada. Ti 40 PS mo. 45 ang pinaka-sailing, Oo. 'di ba? 45. Ilang empleyado mo sa municipality?
Ang permanent, mga 147. Ang Okay. casual, mga 180. Mga 500. Dala ang 500 job dala. orders. Kag ang clean and green. Bala sa solid Kinalangon waste, mo mga gid na. garbage. Oh. Kag kami, Vice Gov, sa Lakasiliana, dapat namo, kami clean and green. Tapos nag-deploy ko siya sa barangay, sa solid waste management, kag Gapanilo. It's because they cannot afford. Kaya wala pa gani kami sanitary landfill. Amo Hindi pa lang na mo ginapapala. ginastorya. Amo na tani. Okay na to siguro. Okay, ang amon duta, mayara na kami. Ginpa-check naman naman sa DNR, sa EMB. Hindi ba Okay na naman. inspection na tong province? Oo. So, Ang ano amon naman ginahulat yung na lang ko ginada, na hindi po. ka mo let's say, mag-share sa, Sa neighboring pwede, town mo? daw gina-identify to ang Mrs. Padilla, Isabela, kag even gani guro mga Pontevedra. Ano to? Dra sa imo ibutang? Oo. Okay. Amo lang to ang dalan. Ang dalan. Subong may ara ko sa DILG, ang alagyan na da nga pakadto halin sa Banwa na supunan ko naman. Ang may ara lang da nga may tagiya nga do hindi kid ano dili lang kami anay programay naman lang pakadto sa sanitary landfill. Ayo alang na ang tagiyada kung mayong dalan da. Pero At least pakadto sa sanitary magasaka mo na. landfill which is nga gaplano tani ang Banwa nga malone para ti ang for example kung tagaan ka which is may proposal nga ang province na identify nga ang Lakasiliana mo ang beneficiaries ng sanitary landfill sa PEMO at nagsulat naman daw kay Gov and then ano naman nag-series of assessment naman sila dito sa amon daw ang hambal sang PEMO daw ginahulat na lang ang approval ni Gov kag ang sa budget mismo pero one bay lang na siya so pwede ang Lakasiliana nga sa akon nga site pwede kuya kadugang man sang akon if in case bala man gano pero kung okay lang sa ulingad daw ti syempre ang iban nga banwa i-require na sila yung for now nga hindi pagit sila kasarang kag wala pa sila duta kag kabudlay mangita sang duta nga butangan sanitary landfill. Pero may ara ka mo yan. May ara na kami. May area to, hindi ba? Oo. Pero ang ginadiscuss last time, amo na lang itong access road. Ang road na lang. Amo itong ipasiminto. That is mga pila ka kilometers to. Mga Ay, 2.5 siguro. Amo itong ginanotat. So that is mga 40 million siguro. Ipaano mo, ipa-concrete mo. Oo, mga muna. So, Tao kabalo, basta ang importante nga makongkrete. amo ginabla may namiyang simo kita mo napabayaan talang kahali ang balo 11:41 na. 40 minutos ang ambal mo. Kulang. Sa oras kulang ni but anyway sige lang may kung anong ara pagida i-promote mo whatever basi kung may ara ga text sa imo da. May nakulang da. Ano pag i-promote mo sa Lakasiliana? Ano na ni, amo na ding opportunity man nga mabalan man sang kabilugan nga nagapamati sa aton. Pangamusta kag nag-greet si do ikaw yung greet ni Suon ko Attorney Biloria Vice Gov. Good morning and belated happy birthday kay Vice Gov. Kag happy madison. Kamusta lang da Attorney Biloria? Kapamati siya. Kay Dario pa ari gido ang ako. Tapos gusto ko man i-grab ko na lang. I-grab ko gusto na lang siya. ang opportunity Vice Gov magpasalamat sa inyo. It's because nga dali na lang matapos ang ginhatag sang province nga 60 million para sa bag-ong public market sang Lakasiliana. Sabi may 60 million. 60 million sa during the time You take na lang na 60 million natag ni Gov gali sa imo. Gov, actually kay Gov, Di continue na iya continuous na yan. Bali na implement namon sa kay mga Gov Lacson. Tigan eh 60 Dason million. nga ari pag di pa salamat. Tagaan niya ko duha ka dump truck nga para sa Lakasiliana Grabe. ni Gov Lacson. Dason Para sa tapos imo nga daw ng- kaayos ang ano ni Gov. hindi Dira. pang charm ko guro. Attorney Diaz. Attorney Mga Diaz bra- na na daw. Si Atty. Diaz, samal nila, maski sino sila, pero sa totoo lang gidya, nang hindi man tabudlay, gidya Vice Gov, nga palanggaon nga aman, kay nang labing takabay. Pero, syempre, kabalo na sila yung aside from politics, very close kagid sa amon. Pero ako I am willing magbulig. Kaya even si Gov, gina-text ko na, kung
willing ko yan magbulig sa probinsya, especially sa peace and order, kag sa tourism development. Kida na yung IRA, kumong Basta may ikaw lang estubangan ba? Pero ako nga, ano eh. dako nga pa, cover. Sa mga buyon ko palang sa katira. Pero amo na, so ang amo lang ginaguro vice gov nga syempre kung sa aton niya, sa aton bala nga gadugay ta sa politika kag mayong ano, it's because of the performance. Okay. Kaya wala gid sa makakuan. Nakita man na ni Gov Bong ang akon niya nga ginapangabudlay para sa Lakasiliana, hindi man niya para sa akon. Kag wala mo ko ikakutaw-kutaw kung sa province kung hindi gid importante. And even ang ako mga kapitan, they have all access nga no, wala ko patunga. Kung may mga project nga ginahatag Basta pamatiilan sila may kag kung daw ano man constructive man. implement mo kag kumbaga ang easy access amo nang nanamian nila sa Lakasiliana kay syempre 'di ba ang matabo kung kisa nga hindi siya kadiretso sa mga taga-as nga opisyal ako niya, they have all the leeway nga mag-istorya kung ano pa ngayon nila kay Gov sa Imobi kadto sila or sa kay kong Arroyo man nang wala ko yaga sila nga ako gidyab lang nga malabi pa sila sa akon, pwede na sila kadto diretso and then they can give their proposal. Syempre kung kisa normal gina counter check Si Tita man. Marilo, si Kong Arroyo, bro, ay man na siyang daw batkan ko, way man sa may kontra guro sa iyada. Amo nang hambal ko nga ang sa 5th district, although nga wala di si ma'am, pero grabe ang suporta niya man even sa pandemic, mga projects niya, mga staff niya, kay si Tito Frankie. Balong kamay ang ubra sang congressman niya, hindi man niya ano, Hindi man show up, ari man lang na kay ara kamo ang frontliner ta. Pero ang work gid ato sa Congress. So mas dako sa una ang mabulig pagid sang congressman kay ato to ang budget sang national nga pwede sila ka-recommend nga i-implement. Kung pisan sila to yung mga magpangita sa mga sources, siya damo ganyan madala sa distrito. So ti amo na nga in fairness man kay Tita Marilo hambal nila. Ti mayor ti ako di ba? Ang prangka gid ko yung maski wala di sa distrito but then she's working well through sa iya man mga staff damo siya mga projects mga tupa. Basta aga obra lang kagawa. Basta gatupa. Basta gatupa project na makita la sa Maski tao. magtubangay kami kung wala magatupa. Ay, Pare sir, sino lang ng pinsar nga boyfriend ta kaya kay wala man tayo kakita na yan. Ano yan sang imagination. Pero ng Vice Gov, wala lang gid sila kabalo kung ano ang relasyon. But you know what? Saludo gid ko sa imo and I'm looking forward that no nagdako na. Saludo gid ko sa imo kay ngaman. Maski nag-amo na nang imo bilang nga nalabot sa kabuhi nang daw amo lang gid Japon, nang daw barkada lang Japon. So which is nga it doesn't mean nga kay ara ka na sa babaw pero ang pagtanaw mo sa parehas mo Japon, kita mo nalibog gid ulo to sa mga pagupod kasi mas kan libog gid ulo sa mga friend ko nga taga Kanlaon nga amo ka na gali ka low profile. Manabala. Hindi maano gigita. Gani man, ngalan man lang na ano nagdug. Hindi man tayo magatiner sa kalibutan ni batang legacy. Hindi matinir gid tayo anay. Forever. No? May ending ginaya. Makuha tanay isang 100,000 ngayon pangatay. 100,000 sa 100 senior years citizen. old ka, 100 years old. May 100,000 Wala ba? kami si Gob. Gob, dugang-dugangan ta na Gob. Hindi, mahatag bing vice go 100,000, ang governor 100,000, ang mayor, ang congressman 400,000. Bala, no? Ay, hindi. Taning mga nanay, may thousands man nung ginatagaan man, no? Ang ano? Ang mga nanay. Ang nanay, bikapoy, magnanay. Liwat, mag-greet Happy Mother's Day sa tanan, ha? Sa tanan Sakay nga kong mother. yoyet. Oo, nga pamatay na siya. Amo na siya nga kung kisa gambal sila nga sakon, bawo kabudlay gid nanay ko. Mananay po ko sa Banwa. No, ti kung kisa hindi wala na ko time daso naga-eskwela pagig ko. Hindi mo na kilalan na basta active lang kita kapisan kag gintagaan kita sang mandate sang aton nga mga constituents may mo. Hindi taman na makumudar tanan. Muna ginambal ko, hindi taman makumudar tanan. Gani nga 60%. Hindi. 60%.
50+1 Oh, majority na. 50%, 60% to 80% bimo, ti mga 60% okay na siya. Okay Pero na siya. walk the talk. Ang mga 60% na kung sila Budlay na na, bawi. budlayon na sila. Budlay na na, perdiho. Tapos ang isa pa gid is amo na hambal ko sa imo kagina Vice Gov nga dapat isa bisar tagid not only lang sa Lakasiliana but the whole province ang peace and order kay mas katabla Hindi ng na may tawhay lang. POC man, daw vice chairman ko dapat si Gob ginapermi ang ara. So active man sa aton nga provincial director kag sa aton nga Philippine Army ara man sila AFP ta. Kag Tamo may pagwa mo kay nato may imbitasyon kag sa 13. may ara kami nga constituent nga although nga tinapatay naman si Sir Tuong but then gintagaan gid siya sang Philippine Army sang sang honor. So sa 13 dapat na ni isang pa na sang araw ng kagitingan sang April 9. Di nagsigisigi ang mga damo positive ti wala na tigayon pero subong gintinguan gid ni General Subihana nga makabalik di kag matigayon na gid. Ara man So siya. sa kapila na guro nga last year pa na tani Vice ko. Okay. Galing kay wala. Ti ara maabot ki siya sa 13. May 13 that is Thursday. Oo. Ti sige lang tanawon ko. Mga 9 o'clock. May dal of Baylor na ba lang? Ay gali, ti ara ka man. Ako na lang to. Si Si Colonel Board Pasaporte. Andra. Ako na lang yung mabulas kay Di Board ba? Andra. May pagit sa dasod si Mana, ti ikaw ayun. Magbalo ka kadamo sa mga partners ko nga in kaso pagit si Mayor Mac to. Oo, last si Mayor week, Andrew, pisan man siya, no? Next week, si Mayor Mayor Raymond naman Raymond. ato na guest. Grabe man ang ratsada sa ngabian. Nanawag sa sakon niya, Vice. Di sa noto lingko dyan ay ka. Next week ka lang. Kay ini si Mayor Maya nga kon Oo, nga. doon na naman yan. Mo gani kay Mother's Day, no? Oo, timing gid. Timing gid nga Mother's Kay Day. last week to ikaw tani to, di way ka na Mother's Day dire. Ay, amo ginablamay nga way gid siya gauntat yang aton nga kadlaw. Hindi. Laughter is the best Correct. medicine. Tapos nang Naway ka magani ga ida. Edad mo may. ay, mga 45 na ako sa July 9. Galupok kagli. Oo. Galupok na. Gani. Diso nagabot ako ni L-Top. Di mo na nagagawa ka ng 45. Pero okay na lang kung maski duplaan na, Vice Gov. Ang importante nga may Diyos nga galantaw. Kabalo na sila. Ako Yaw-yawan two na ila times ko nga nang nga do tayo lang napatay siguro hindi ko naguro mapatay mas kanong ko nila kay 2 times si bangan ni nga bunggo lang patay sa ako na duha na ko tututayan na Hindi ka na ginawa batay na. sila yung mapatay sa ngugtas. Actually, damo ko sa mga critics, damo sa nagano sa kon, but sometimes gina ko lang as positive nga ba, ilan na approach yan, para Maya? sa kon. Kay hindi man ta mag-grow ko no Vice Gov kung wala sang naga-correct. For example, Gay mo imo suglanon ba ilan na sila? hindi kita mo, ganyan man manog himo sa gilanon, di ba? Kabalo ganyan sa maghimo pelikula, hinimuatan. But ang tao subong galer naman, kabalo na sila. Kabalo na sila kung diin ang insakto, hindi, and they know how to assess maabot ang eleksyon. Kita mo, maski maski wala kaya kwarta kumain ni Muan, madaog kagid. I-take command ang opportunity ngayon, balkonis kang ina niya, may thank you gid as a loyal friend. Amo lang ina. Yes, Di that's mabuga. sincere, gid kuya. Ay, hindi naman. Kita mo, 11:51 na. Amo na yung bali, May ang 5 bali- minutes ka pa kaya ang bali, tagtani sa... ni Tito Boy, kulang ng ako nga, mga pangwakal ko di kong kisa. Sometimes, ako ya kung mo lang, damo, kuya Vice ko, via mga topic nga man, di nakapulis ko. Maski mag-meeting mga mayors na kag-ara ko, way ka man gauntat nga dahil pa mo, way Dasun gauntat niya. ti sa pinulis pa lang nga daan nga, obra. Pinulis, gidya may. Ti kagi man ko tambay sa nguna. Ti antes ko natubuan buot nga mga plastar, wala nang ugta si tatay na share mo na sa inyo. But wala man siya wala man siya nagkwan. Amo na ganyan ba ko sa mga bugoy, hindi nakamuda magsagad pa ka kay nagyan ko na. Mabalik mata Japon sa insakto. Tapos ang nanamian ko lang sa ako niya pagka mayor, it's because ang training kag discipline nga na-inculcate sa PNP, doon nadala ko gid. Kag dapat experience sa life tayo maya. Balaan tayo ko na ang... experience is the best teacher. Sa pagigugma lang gurong experience nga daw wala gid taga Lord. Experiensyahan taman kung ang kakulangan gusto mo baklon, ay kasang inog bakal. So,
Gani. Importante mabalanta na sa life sang tao nga may gusto ka nga hindi mo madabot. And then, amo na Vice amo na Gov inambal na, nila nga God has a better plan for you. So, kita mo in the future, why man tagali. Basta bulig lang tas mga tao. manangang Bulig lang kita ta tay sa pag mga advice Gov, kultura ng- ang isa ginhatag nga wisdom gid sa mga learnings nga kung magbulig ka, don't ask for something in return kay Yeah, da masakit amo mo gid po buot. So kung magbulig ka, ano mo na lang nga daw na usik mo na Ay, tamangani na bulang gina-broadcast. or bembedeng amo na bla. Hindi Kay di kung makilala mangayo ni ka broadcast. praises sa subong pa lang wala na kuno kuan si Tatay Vice. Amo lang na siya nga masiling sila nga daw ka dungol but grabe nang iya nga faith. Pagkasal na siya gani damo pa na sa mga kuan. Gabi basta believe ko kay Tatay. Mayo sa maglaygay ni Oo, ba? kanami siya. Kita mo damo sa miga. Amigo Bordikia, ara nga pamatid pa siya? Oo, ginambalang sa Okay, mati. very good. Wala mga kutsukutso naman sa kanila. Kung may mga nami, singa na, may mga nami nga topiko, may mga kwan si tatay, mapungkuan, masusubong. Manang nining nga pamatid man. Uy, bala mo nga mambal, kung hindi mo siya paglawagon, mga naking Makiksa. siya. Kay parin po Naman yun. sa- oo. So far- na-mention, ti ara. Kay, Ang mga media, nakita mo na nila. So, una, gamo na mambal ko, Vice Gov nga, duway ko naman nga, ginaliba ka mo na. So, ulihin ko, nga si tatay, hindi siya mahilig sa media mo. Hindi siya blay nga daw ga, pero sang, hindi siya mahilig sa media. Intiro na yan. media laban. Sige, Maya, okay. Ang nabilinta nga mga inura sa aton nga na mga texters. So, base may arada nga text sa imo, mention lang sila. I-greet lang sila. Daw, Aryo, sa nagligad, may nag-text na rin na ulihi lang niya ba? Ay mo gid-kuging greet na mo sina. Lingkod ti Ari Subong. Wow, si Dodoy Gahong. Mhm. Met, Classmate please great mo. ka, gibat class, salamat, gin. Dodoy, Hindi ka na ko na di ma-assign naman ni Kong Jeff. Ito na sa Basilan, Doy. Basilan. At sige, ng mga kagabat class ko da, classmate ko sa PNP. Masinag, duwa niya akong class. Ay, gili? Oo, nag-take out ko sa Masinag, nag-upod ko sa may kaakibat. Mhm. Na, amo na sila ni Very Ga. good. Nagdason may ara nga taga San Enrique ito, nga ipabutangan na mo, nag-top siya sa PNPA. Vice ko, pag-graduate ko bala sa may police, sa basic recruit course, number 1 mo ko sa class. Very good. Ati, okay ah. Muna silang lang nga maski dungol, takon alam ta. May mga, Tapos lang naman na, Maya. Kung naglalaki ka, sobra ka pag hindi kay papa mo ya. kita mong training school kami, nga kon nga support sa ila. It's because nga, siling ko mo naman lang ng way nga makabalik ko sa nga kon nga utang kabalaslan sa PNP. Sige, Maite. Ara na kay ako naman dayon. Si May, Soon. sige, ipang-mention sila. Damo sa ano. Gapamati, gina sila sa Imosbong. Oh. Sino na? Ang si Sir Ricardo Versosa. Oh. Basta ikaw na, hindi lang pag-on-air kay basahan. Hindi nakita. Karoon lang ah. Hello. Hello, landa. Damo kagali mga mga fans sa Vice ko. Sige lang. Siling sang isa ka fans may maugtas naman ni karon. Nga gapamati. Amo ginaya bala mo nang nang pamati. ang revenge ko no nang ipakita mo sa ila nga malipayon kakag successful ka dako na nang revenge sa ila. So hello kuno hambal ni Tupe baka sige. damo. Migo tatupe. Tapos si ano ba lang may go tato lang upod tato bala sa kanlaon. Si sino to? Paulo, sino to man? Apurado, at sino to? Mga groups ang... Ginadya man ko. Oo, Damo gid sila ga pamati gali sa bang. So hello sa tanan-tanan nga pamati sa ngamon nga diskusyon. Participate man sila kagapon na. So may ara nga fundraising. So salamat gid sa tanan nga nag-participate. Wow kuno kanami. Kuno hello gali sa akon nga pakaisaman si Inday Geraldine. Wow kanami ba hambalan na. Anong nami may Pati- ang itsura ta. Kanami isang mga topik ko nga ginapamatian nila at the same time kanami pamatian kay daw puro lang ginalingaw gid sila siguro sa mga topic. I think sa short lang nga mga nabatian nila how I work with Lakasiliana people. Namo At- ang purpose tadi nga ma-promote mo ang
La Castillana kay way labot damo pa man nga wala kakilala gid sa imo. So through this Facebook live tadi nakita ang beauty mo, ang blonding nga buhok mo. Ano ka may gin pa reglar mo anay ang buhok mo kay na. Hindi ka ginano ko lang niya. Ginano? Yung curler ko lang niya. Ara pag sa dalong yung kakas ko, hindi ko na dipatan ng curler ko dala ko ano. Ay nang ano niya nang within 5 counts niya tapos pulis ko gabay kung sa mga balik. Ay mayor, ay hindi kalma kay pulis ko ba. Kagini tambling kag training. Tumbling kamang-kamang. Yes, grabe nagyan ko sa training. Sharpshooter ka man may. Oo, hindi ka man mag number 1 sa class kung hindi ka kwan sa nan-acad. Dapat non-academic mo, like amo na siya mga sa shooting, kung hindi ka man matagaan armas, kung hindi ka sa efficiency firing, hindi mo mapasar ang numbers. So, una sa long ko yung firearm niya, da ko yan. Dapat long gid yan. Dapat long gid yan. Dapat long gid yan nga firearm mga ako, hindi pwede short. Sige may okay. Ate, sige Vice Gov, thank you gid kag thank you man sa nga pamati. Ang nabilin ta nga 2 minutes so para ni sa naga-participate ba so Tuto Apol yung og todo kay Ma'am Maninay kabugwason kag tapos si Steve. Oo, hindi ko kita diya mayo. May umaga sa inyo tanan kay Panga Rihenyo. Hello, amiga ko. Quinto Distrito, Tampad, kag Mapisan, Inday, Maymay ni Corba. Kita mo. Kadamo, gitsang imo. Amigo ko, Alex Montesa. Alex, ayong, ugtoda. Tapos kay, uy, sus, amigo ko, Cesar Biloria. Attorney, mayong ugtoda. And then kay Jessel Castro. Good noon. Jessel, kay Reyna. Sir, good morning. Panawagan ko tani sir may wigit wallet ni Michael Dumalag. So kung sino nakakita sa nga wallet ni Michael Dumalag, padalalan din ninyo sa Action Radio may kwarta na. So sino da makita padalalan dia. Kaya akong sister-in-law kay Sandra, mayong ugtumanda kay Noel Umanya o kay Baltazar Severino Cantilier. Good mayong ugto sa inyo tanan. Baw kay Manang Pangging nang mayong ugto manda kay amigo ko Joji Bantog partner mayong ugto da. Thank you sa pagpamati. And then regards sa akon kasin third day Maranyon. Okay. Mayor third day regards ko no sa kay Steve my BFF pariente Monolidi. Ay, okay. Si ano gali? Si The Tank. Si Noli Locsin, pariente ko. Okay. Kuya Randy Bacolod. Related. Thank you. Thank you gid. Dason kapang mustaman siya. Happy Mother's Day kuno may. Kay Mayor Kadoy, thank you gid Mayor sa pagpamati. Kay Mechurita, maparinti ko. Perer, mayong tumanda, mayong aga. Okay. So, sino pa di? Kay Ferlin. Okay. Maglukuhan kayo dalawa. Kita mo gagalukuhan na ko, no? Hindi ka lang yung mamati. Di ay. Okay. Kay Melvin Abdo, okay. Morning, watching from Barangay Malingin, Bago. Okay. Mayong tumanda. Kay Brad Alfredo. Okay. Sino? Gray. Love you ko no, kong Jeff. Oo, kay Gray Nyat Sola. Okay, good morning. And then kay Ate V. Okay, amigo ko Alex. Ari mo na sila di. Kadamo ni basi kung hindi ko na ni maabtan naman tanan. Thank you kuno sa duha ka printer from Abuanan, Barangay Abuanan Elementary School. Thank you. Kay Ma'am, Marineda kay Sir Ryan. Orozco. Okay, and then kay Brad Orlan, mayong tumanda. Kay Soon Milba, so mayong tumanda. And then sino pagiding iba? From Australia with love. Okay, sige. Steve Miraflores. Ed Prigua, mayong tumanda sa imo Kay Maricon, kay Yada ko. Tilanas. Soon mo ko no Melba Navales. Oo, kay Soon Milba na mention ko na. Kay Noli Caracas. Okay.
And then, sino pa di? Kay Judy Malagama yung ugtuman sa inyo. Angela Castillo. Hindi ko kita Vice mayo. Gob, Yes. from Barangay Dulaw, kag Vice, please Mayo tamiyaw kay Ugto, Kap Budak mo na sang Si Dulaw. Kapudak, ngayong ugtoda. Ara, sa Buenos kay Maymay Aires. Ortiz. Kay Ayan, sir, yan. kay attorney Maki, ngayong ugtoda. Kay Fire, Mayo Gids, Australia. And then kay pwede pa ko to? Isa na lang. Okay. So, hindi ko na ni maubos tanan. So, pasensya gid ang tanan niya nagapamati sa sininga programa. Ari, ang akon ko digo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. May God bless us all. Thank you. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.